ᱟᱜᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ, ᱟᱜᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ᱾ Dimapur. हाँ। ठीक है। जाओ। ये कहाँ से? Guwahati to Zunheboto, Nagaland. और वहाँ जो गेट खुला है, वहाँ तो नहीं लगेगा ना? वहाँ सीटी ले लो, नहीं तो आगे, आगे लगाओ। सब बंद करके सीटी ले लो। Beha amen pen ason son ahormu hong pen kevan lapen kepon kechoklim trading license alo ave pulote Council aphan tax endunpo. Karbi Anglong arlo bepar beha ahin inglong aso kalidet atumsi angton anta cherai-et pu alam ke maduta chini pame. Anchot ta kali hong pen ason son ahormu kevan lapen Karbi Anglong arlo ahormu kedo-an hong kepon anta abeha klem-ilo. Seta alanglitum along Council pen thangnat trading license ave, lasi isi kemanghu meme alam abangke alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat trading license mate beha keklem-i aron alo kechoklim kavedet ajok pini Council along ko-ansi medu kelong nangjima hala an longledetlo mate revenue leledetlo. Bangso ajoine Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department pen patirpisi Council along medu kepalongji aphansi jasemet hong pen ahormu kevan lapen kepon ahut trading license donangji pu mathaponsi sai denglo. Pinpurmi Karbi Anglong Markets Management and Control Act 1954 under Section 5 under bracket 2 ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen jakong chaharjak un pu ketok do. Lahai aron re beha keklem ahormu kepon kevan asai along taxes endun un lapen Council pen trading license doma avema lang tarlipdun ajakong do. Ahokpet alam kachiniji aphan niphai 24 arni checking point along pherangke adilung humri damsi tarlipdamlo. Hadak kethekdam long ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council aphan langplotsi aron re pen Council trading license kaselam mate edit pame pen alongtin along ta laso a-license pensi kap-ilo. Lapen ejahak hormu karthang agari a-truck atum ke kechoklim beha keklem alo amatsi ave. Karbi Anglong arlo aphan jasemet Hojai, Nagaon, Doboka ahormu pensi nang supply titi. Lasi lahai asai ko-an aningkan pen lone alanglitum keklem majok ta chinidunde seta pini laso checkpoint kapangni pen ke Council along penang an medu lepo. Bangke 1200, 1200 sector bang. এইটো বেলচা আছে, তাৰপিছত আৰু এনে সুতুলি আছে, প্লাষ্টিক আছে। 1200 checkpoint abang non dak do bangke. Laso akorison ketok tang so aron ateng pen. Laso gate bangke bongai ponlo, gate Karbi Anglong lo da. But semoga kevang dak kejor kenam aphan kechek aphansi laso gate dolo. Karbi Anglong lo jikunu hormu kevang anta la kechinidunji ba kopi hormu si kevang ma chinidunji aphansi laso gate dolo. Lapen ke komatsi la kenam atum kejor atum kagos kedo ma, council ke trading license kedo ma kave ma la kechek aphanlo. Lapen trading license along ta category do, retail, wholesale lapen distributorship amakha do. Lasi komat alongsi kedo ma, komat alongsi kave ma la kechek non bang check ponbomlo. Lasi kisuman defaulter atum dopik la, trading license do setame kisuman nungke 2016, 2010 ta pini arni ta lasonsi klembom. Hala ta isi laso kedo par mepiklo atum check longpo, up to date pakuri longpo. Lapen ke hong hormu kepon kisuman amakha do, itum dak apodak amakha sangti along ma chenglok, koila puno chek puno phenu puno kadokave itum dak, itum along kedo hormu ta hong kedam tipi ma kedam la chinidunbomlo, chinidun longlo. Lapen ko-an quantity si dam ma, lapen ke ladak arir amakha ko-ansi kipi ma, lahai abang check dun longbomlo. Lasi kevangji arni laso gate non on trial basis si dolo. Laso gate si success det ba chunpon pamekalo bata kevangji arni ke Karbi Anglong aphan ke isi thetan a-revenue longji pusi nelitum council asor atum nelitum an nangthan tekanglo, ba nangthanlo. Lasi laso ateng pen nelitum klemponbomlo. Lapu commerce chairman hisap alangli ta aningvang ta nang pini nang check dunbomlo, as a commerce ahin pen nang check dunbomlo, aningvang check bomlo, lapen ke council taxation department choro dam nangji, je laso a council choro dam nangji, laso a gate abang ke alangtum ke implement pon apot. Lasi keprang ajil dingpik pensi support implement pon nangji pulo. Like Dima Hasao atum ke, latum abang ke ningkan thom phli aphrang atum implement lo, dak active bomlo. Hadak kerung pon ason atum abang ke angton si rung pon-et pusi abirta lo. La-an abang PP tong kerung, pero are abang labang chini damde lang sami angton ahormu rung-et pusi abirta lo. Non itum dak abang ke kisuman ahormu ke exempted, mane on trial lang pusi ajak ahormu abang dak include pon pelang. Sami kevangji arni abang non la phusar amen itum track bomlo. Lasi pi ahormu si include pon nangji ma, pi ahormu si exclude pon nangji ma, lapen ke kopi ahormu si ador pabat nanglang ma, pi ahormu si ador pajum nanglang ma, non an on trial alongsi la support dobom lang si so ke bang non lapusi klem bomlo. Pini arni an penang an ahormu itum track longlo, kanghu ahormu ta pudam nang ko me, te kisuman ahormu Karbi Anglong along paklo vekji ahormu sami Lahorijan Khatkhati po, kepon paklo ke sami Dimapur po, ahormu abang ke dak along ta lake itum revenue ke loss piklo. Anke dak godown atum do, dak godown atum ta latum ta je godown license patta avedet dibon ba hadak godown ke longle ka, ta patta avedet kadokave do dibon. Lasi lahai ta chini dam longpo laso gate do pen. Lasi lahai pen mepiklo si itum ning thedamlo. Lasi kevangji arni media ahut pen pi apot support kenangsot abang ke anuttin chini nangji pi apotsi laso gate kedo ma. Abang ke media ahut pen nangtum, mane positive way, monit atum aphan message pele ram te monit atum chini bo. Tame non abang ke main main lo, pi apotsi monit atum la gate dolo. Ahormu ador so dak ko, pu matha dokok kethek mane. Sami inflation ahormu ke lake, pini kali penang le, akai inflation dobompo. Sami kethan name non pini arni lang-ok ek carton along sika hini. Pulote ek carton along 40 kg bas dui. Halaso aret pen itum langdam pulote thangta kali de sami. Sami ili chinine pin pen, laso gate pen pen sami ahormu ador so pik. Kethan alam, jangthu 2004, non four lo, tu along ke 70 rupees per liter. Ta non ke 100 rupees lelo. Ta hala abang itum rat atum pudam te pi apotsi so dolo. Ta pini laso gate kedo apot ke rat atum ador so repo bo. Lason pu chethan det. Chethan alam lang jangthu me mithatel M oil. Aphrang abang ke 2012 lapen 13 along ke anto selang ta non abang ke an lerong. Lasi inflation ahormu ke lake dambompo. Lake monit khei bom, inflation high bompo si matha damlo. Lasi anuttin ta labang buji nangji, inflation lapen ador keso apot ke itum gate dolo te kom hekpo ba gate dolo te so repo. Labang kali dabo. Pi apot ma laso gate kedo abang ke itum Karbi Anglong aphan revenue lepo, laso revenue abang ko Karbi arat aphan nanglepo. Pusi kadokave secretary atum pen ba department so atum pen la chethan chimunglo, mane itum dam munche damlo. Lasi rat aphan kadokave nang keningrilo. Positive way ba study tha nangtum comment pingtung sami study tha, mo jongsi heno dak ana dam ripte rat atum comment pinangpo, discuss nangpo, sana ma ke negative comment ripte si positive way pen discuss ji aphan inghong chet. Anuttin ta apot inghong nangpo, lang nangpo, lapen ke song punoi kisuman atum anta kethek re, intellectual atum ta study pen mo aphi discuss nang pusi neli matha dam. Ladak abang ke on trial basis lang di. Oh. Trial basis lang lasi list hisap si nanglitum dak keklem ma kalite taxation department pensi keklemlo. Department pensi keklem ma angke list system. Oh, laso mo ke. Oh. Laso mo abang ke la experimental basis isi list pilo, on trial basis nanti isi list pilo. Laso list amen ke base ang Longmukrang Bey alang list lo, penang on trial basis. Lasi non make lapusi klem pon. Labangso checkpoint mentu pen lo nanglitum kecheng? Pini anke nipho an ladak dolo. Nipho nanglitum check det pen kopine ason akesung ason atomon nangchap ma? La nanglitum nipho dodet pen. Non mara kesung pu abang ke la-an ke theklongle tame monit abang kemanghu pen nangkehumri abang dolo. Bang atum nang study lo, pi apotsi hong bang atum ta pi apot ladak do. Ko ladak ta isi a-gate dokok. Ko dak ta pinang, ako dak ta pinang lang ma. Kopi, pi apot la abang ke. Pu nangkarju atum do, lasi atum bak than bak lo. Ko labang ke vehicle entry gate. Anke labang ke goods movement ma, goods checkpoint. Trading, goods checkpoint under trading. La business, beha bepar klemlo, ke-track lapen dak aphansi laso tax abang ke ke-enpon. Alam abang ke ni thanpon longlo. Nanglitum la nipho hondet pen, angtan pen kevang agari alo kechokche, amen kaprek kelok kepon kaprek puson kechokche kenep dunlong kethek dunlong dolo ma nangtum ni? Oh, labang karju mepiklo, labang dopik. Pi apot ma pute itum Karbi Anglong ahormu kevang tame alo chokche pime, pe hala kenam atum ta driving license ta ave. scale thepik, large scale vangji ta monit latum ke adukan akagos ta mane expire. Akagos latum do lason si renew ne sai. Renew ne sai de. Lasi laso gari do mepiklo anke hormu kanghu pu nangkok po je kagos without documents si hormu kang dopik. Illegal. Illegal hormu dopik. Lasi hala non la tax abang ke dopo seme hala trading license jongsi anuttin do-et patha la bata pisi revenue vangthupo. Lasi trading license anuttin ke nangsot abang program non dak pen thekdam longlo ba kave dopik lang. Lasi department, taxation department choningri lo je la trading license abang ta koson is easiest way. Dak nangpupo ami to bonaiso bahut din hoi gol. Kokne longledet titi. Pu ta abang alam to sitame labang ke official lo. Non la bang la klem bang mekar te angton dukan ta la trading license do-et pote revenue abang arus te. Hormu kevan activity abang ke anardo tong ke-ong ma ajo tong ke-ong ne? Non mak theklong abang ke ajo nalo ta homan. Tame till 12, 1 baji anke movement dodo. Lapen ke hong kedam abang ke ajo la baji 2 philo te kedam abang ke hong ke komche. Jasemet la hormu kevan ke napen si bisi kevan lo la? Jasemet non hormu kevan abang ke pudam te Karbi Anglong market ke Hojai, Lanka, Lumding si nang control de lason. Angton hormu ta piyaj, rasun, la groceries item punoi, hardware item punoi, electronic item punoi, everything item ta Lanka, Lumding masi angton abang nang control hai si. Lasi isi abang dak itum lok koson pensi dak itum adim pen market control abang labang kachingvai, kachingvai ke nangsot. Itum masa dak. Non kehingno ateng pulote angton bang andar si ili ke produce bang tax kati-et bang rate number hai si ili abang ke lapusi bang ateng si chodun nongbom, chodun nongbom si ador so bang hala hai pensi bon pensi matha dam, bon ateng pulote. Lapen isi alamthe, mo pen ilitum kedo ahut ke kaprek kaprek agari ke nanglitum check dunbomlo. Voiphit sita harlong kevan agari 12 soka do, 10 soka do, full full harlong kevan agari do. Lahai hormu pi apotsi nanglitum check dundedet la? Laso hormu abang la non mat ke la dak do la dak crusher do, itum birta, birta longbomlo. More than latum crusher pen la hormu kedam dam la arlong agari atum ba stone dust lapen ke boulders ma kedam dam do. Latum pen gari khang netum tumi abang, tumi tumi khanglo, latum pulo netum ke highway alongsi kam keklem pulo. Sitame aphi netum study damlo, mo pen netum hini sabe chingkilo. Hala highway along kam keklem sitame ahormu abang ke ladak itum Karbi Anglong ahormu. Itum ahormu alongsi bangsi kiphur pensi ako kejor dam. Kejor dam. Sitame hatum pen abang ke itum ano sitame trading activity aron abang ke itum enunpo, ba enun long nangpo. Pi apot ma pute itum ahormu si kejor dam. Pute enun long nangpo. Pusi netum abang, netum ma pen inut hini saben chethan tingmung longlo he. Hala ta alo cheselam-et nangpo, aron hala ta aron alo de nangpo. Alang nangpu de, nangpuji he. Netum forest royalty pi-etlo pu. Sitame hala forest along royalty along belek, labang ke trading. Ahormu kejor kenam. Along tax penak mati, labangsi laso apot abang ke implement pon nangpo, bang implement ponpo pusi netum abang, pini along non ke khang khang longle lang. La along kepon ke, along ladak asong abang movement mokha abang ke. Aron ateng pulote business kaprek atumsi lake ladak highway along pusi ta kaprek atumsi kam nangklem mati. Hala ke halatum hala, hala atum. Laso apot pulote nanglitum non kechek pen amenu kerung pulote halatum ta rung ton long nangpo bo pusi nelitum mathalo he. Itum ta lasi matha dam. Pi apot ma mate itum adim si bang nangklem lo dak ke trading, trade. Nangkuri pote dak ke tax pi nangpo lasi. Ake ta trading ake goods and trade lo, lasi tax nang pi nangpo pusi rung pon long nangpo. Ba rung ponpo pusi netum, neli hini saben chingvailo, council atum nangchingvai chethanlo. Pi apot ma mate ale ke bangsi pon era thonlo. Ili along lo, ili ahormu ta bangsi jo ponlo, ale bangsi chobomlo. Laso gate niphok kepangni pen nanglitum council aphan revenue amidu kebat akele longji ason nanglitum pekpon long ma? Oh, netum ning thepon do je machinery longpo jibon netum ning thepon do. Lasi nang experiment basis pulo lasi. Dam, la-an jidon de la trial bom bomlo ni. Pe la jongsi chunde pote mo aji ding abang ke ekdom theta revenue si netum matha dam. Ini lason checkpoint along ko-an kebiji angring do ni nanglitum chini ateng ke? Non mat ke dak abang ke Parokhowa sector lo, Goromani sector dopo, Lahorijan, Khatkhati, lapen ke East West. Ta lason do-i pun ta first, non abang ke first, pilo abang ke, non abang ke, oh, non abang first phase lo, first phase abang ke Gorompani pen Parokhowa abang ke first phase along ingni ponlo. Anke mo banote mo aphi tender lapuson ke call do-i ma? Mo aphi lason si tender si call si pon. Non tender si list si pilo he. Local aphan kepajok pon lason lapuson do ma da? Oh, la local teman an abang ke, ini chojor cholang ma netum thang na kepada do na be. Lapen ke hongle pon pudun de. arlo le van ta pudunde. Mate isi pu abang do, je local atum abang do, itum la local aphan abang ke chojor cholang, itum, latum abang free ason dolo, mane akejoi peklemlo. Mate check dun abang ke lalo, local atum hala trading license abang kebonai nangji pusi itum isi chuniri dam local atum ta, jongsi bepar klem mate people itum revenue longpo. Ta aso sapo ke, anke un-edetpo, sitin abang ke, pine pina han ko ko so ke, lahai ke dung ban nangne-detpo si itum mathalo, rung ta, mane, hala trading license tame, kenangsot, mo aphi abang ap labang chingvai pumpum, po bon labang ke. Mane hala taxation department documents abang ke. Sami no mane itum abang ke, thangnat itum ke kham kedo nave, kerung ban nave, tax kerung ban nave. Ta kisuman atum do do, local pupo, dak pen ahormu khongsi pathai po titi, lahai atum aphan ke nanglitum kopilo bebosta ke nangtum? Oh, hala abang ke itum check ponbomlo je, local jongjong tong pon ma mane bang angtan atum si aling ke en ma, angtan si dos ma, labang check ponbomlo ma. Acha, ante la jasemet ke public atum abang ke hormu ador so pusi laso impact si vangvang. Lasi laso aputhak nanglitum ahin pen pine rat aphan isi message pi ma? Lalo mo pen ta pulo la hormu ador so alam ke itum main alam lalo pini alu ilin long 2 paisa, 20 paisa chethan alam. Do pini ani alu langdam nang, alu market along ke 40 rupees lo. Jongsi laso gari dokok pen pena pena dik jongsi 40.2 paisa dokok pulote lake laso tax si do apotlo. So 20 paisa abang ke. Anta laso 20 paisa ba, but 45 rupees le rok pulote lake ladak ala kejor kelang si ale nangcho-en do pusi check nangpo. Lasi halaso si rat atum abang ke organization atum pulo la legislature atum halaso abang si chesong nang pusi itum matha dam. Nanglitum mene pipi hormu lo si ko-an an no, a-rate keno ini than prui ma chini ason isi ni item. Non mat ke cement along lason seta hini. Ek bag along. Ek bag along, lapen ke rod along 10 paisa. Oh. Alu along 5 paisa. Lasonsi prekjam prekjam item pen prekjam ahormu si son en bombo. Nangnam-etlo pute tax endun ke kom-o. Kom-o. Non mata pudam chethan along te 2024 along tame paisa along si itum dolang council along ke. Pudam te lasi inta lasi rat atum manghu nangne. Lasi an ador so ibu matha nang. Mo jongsi ador so det pulote laso list pen chinipo. Abisi pulote ili halaso chesong nang. Ba ili rat atum pine do nangpo. Chini dam.